Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Salli wa sallim ya hayyu ya qayyum ala sirrikal maktum khazzainil asrari wal ulum Sayyidina Maulana Muhammadin al-ma'sum wa ala alihi wa sahbihi madaratin nujum. Allahumma inna qad hadarna majlis as-salah ala nabiyyikal karim fafidh alaina bi barakatihi libasal azzi wat takrim واسكننا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم افض علينا من فيض سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واشرنا غدا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجرنا من عذاب القبر وأهوال يوم القيامة بشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وادخلنا الجنة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير إلى
قبدا وهذه باب الحي لاحت والمضاري صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير ما ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير ما ركب النجائب وتلك القبة الخضراء وفيها نبي نور يجلو الغياهب وقد صح الرضا ودنا التلاقي وقد جاء الهنا من كل جانب صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير ما ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير ما ركب النجائب ولو أن سعينا كل يوم على الأعداء قيل فوق النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير من ركب النجائب ولو أن عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب صلاة الله ما لاحت صلاة الله ما لاحت كواكب على مدى خير من ركب النجائب Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkata musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi, nomor 8 daripada adab seorang murid
Jangan ia berpaling ke kiri dan ke kanan di hadapan gurunya, tetapi hendaklah ia menundukkan kepalanya dengan penuh tenang, lagi beradab, seolah-olah dia sedang sembahyang. Adab ini kada wajib bang, tapi semakin kita beradab, semakin banyak berkah yang kita dapat. Al-madad biqadril mashhad, al-imdad biqadril isti'dad. Al-madad biqadril mashhad, al-imdad biqadril isti'dad. Madad itu sekedar keyakinan kita, sekedar masyhad atau pandangan atau keyakinan kita. Nah, seberapa besar kita punya keyakinan dengan seorang guru, maka sebesar itulah madad yang kita dapat. Madad itu asal bantuan, maksudnya berkat tadi. Nah, kita hendak membuktikan seorang guru misalnya memberi kita amalan. Kalau pandangan kita lawan guru itu biasa-biasa saja, maka apa yang diberikan oleh si guru berupa amalan-amalan itu kita biasa-biasa menanggapi, mengamalkan dengan kuler. Nah, sebenarnya bukan guru itu nang rugi, kita nang rugi, karena itu menunjukkan masyhad kita kurang. Masyhad kita kurang. Keyakinan kita, pandangan kita dengan si guru itu kurang. Dan itu berlaku siapapun. Nah, seandainya dengan Habib, misalnya Habib Umar sekalipun, nang banyak para muhibbin itu meyakini bahwa beliau itu adalah seorang khalifah Rasulullah pada ini zaman. Tapi ketika seseorang nang masyhadnya kurang lawan Habib Umar, malahan kita riskan melihat di Facebook, di medsos nang menjelek-jelekakan dengan seluruh para habaib, kada tabang pilih lagi, seluruh para habaib. Jangankan Habib Umar nang masih hidup, bahkan Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi yang dikatakan oleh para ulama bahwa beliau itu adalah tokoh sentral daripada aulia, di mana di alam barzakh lebih masyhur faqih muqaddam daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di alam barzakh, di mana karamat daripada faqih muqaddam itu beliau di antaranya adalah diperlihatkan oleh Allah Ta'ala surga, sehingga seorang pecinta beliau, muhibbin beliau, ketika dihabarkan wafat kepada Sayyidil Imam Faqih Muqaddam, beliau itu tertunduk diam. Nah, di saat itu Allah menampakkan surga lawan sidin dan kadada roh daripada muhibbin sidin. Nah, lalu ujar sidin, si Abu Khuraisah kada mati. Di mana pian mengatakan oleh imam, karena ujar Faqih Muqaddam, aku diperlihatkan Allah surga dan aku kadada melihat roh daripada Abu Khuraisah di dalamnya. Nah, sampai segitu tingginya makam Faqih Muqaddam, dihulu-hulut orang aja, dihulu-hulut orang aja tuh. Sampai Habib Ali Al-Habsyi pengarang Simtud Durar jadi huhulutan juga.
sampai artinya Imam Abdullah Al-Haddad yang 60 tahun mencapai derajat wali kutub. 60 tahun Sidin berada di makam wali kutub, di hulu-hulu mereka aja juga. Nah jadi orang-orang seperti itu misalnya mendengar ada amalan dari Faqih Muqaddam, mendengar amalan daripada Abdullah Al-Haddad, mendengar amalan daripada Imam Ali Al-Habsyi, kada cagaran kawa ma'amalakan. Karena kada ada madad, kada ada bantuan Allah, sehingga mereka tertahan daripada mengamalkan amalan-amalan daripada para wali-wali tersebut. Nah, sama seorang guru juga, bila kita nih lawan guru tuh biasa-biasa aja, napa nang disampaikan situ berupa ilmu, amal, wirid, zikir, kita biasa-biasa aja juga, kada terpikir-pikir hendak mengamalkan. Sebaliknya, kalau misalnya ada seorang guru yang kita kagumi, yang kita cintai, yang kita besarkan, memberi kita amalan, maka kita akan semangat dalam mengamalkannya. Nah inilah yang dimaksud dengan al-madad biqadril masyhad itu tadi. Itu salah satu contohnya tadi. Kemudian di ibarat lain al-imdad biqadril isti'dad. Al-imdad biqadril isti'dad. Imdad, bantuan Tuhan itu sekedar kesiapan kita. Semakin kita siap, semakin kita menyiapkan diri kita, menyiapkan hati kita untuk dapat isti'dad, anugerah dari Allah, bantuan dari Allah, maka sebesar itulah kita dapat isti'dad tadi. Nah, dengan sekadar kesiapan kita untuk menyongsong imdadnya Allah, bantuannya Allah, anugerah Allah, maka sekadar itulah kita dapat imdad daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi kalau kita hendak dapat madad atau imdad melalui guru-guru kita, kita hendaklah beradab dengan mereka. Jangan kita pandang mereka itu biasa-biasa saja, jangan. Pandanglah mereka itu adalah bahasa anunya itu tuh apa? Pewarisnya Rasulullah, itu aja gini. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Kita pandang mereka adalah pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau orang itu nang kawa menambusakan pandangan, mereka itu melihat guru-guru mereka adalah mazhar atau kenyataan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan mengatakan guru itu adalah Rasulullah, kada. Guru itu cuma mazhar atau kenyataan daripada Rasulullah. Nang mana ujar Nabi, man jalasa aliman faka'annama jalasani. Siapa samajlis dengan orang alim, seakan-akan dia duduk sama majelis lawan aku, ujar Rasulullah. Nah ujar Rasulullah lagi, man safaha aliman faka'annama safahani. Siapa bersalaman lawan orang alim, seakan-akan dia bersalaman lawan aku, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kesembilan, jangan ia membanyakkan soalan kepada gurunya ketika ia letih. Betakon-takon itu dietihi kondisi paguruan, dilihati keadaan paguruan. Yang ke-10, apabila gurunya berdiri, hendaklah ia berdiri untuk menghormatinya. Itu ada aja, amun kada apa-apa. Yang ke-11, jangan mengikuti gurunya dengan perkataan atau soalan
ketika ia bangkit dari majelisnya. Bila guru itu sudah berbuat dari majelis, berjalan menuju rumah sidin atau kantor, jangan ditetakuni macam-macam, itu salah tempatnya. Model nang sok akrab lawan peguruan kada baik. Guru nang berjalan, guru kau ulun bertakun ini kada badap nih tuh. Yang ke-12, jangan bertanya kepada gurunya di tengah jalan sehingga ia sampai ke rumahnya atau ke tempat duduknya. Yang ke-13, jangan jahat sangka terhadap gurunya apabila ia melihat gurunya mengerjakan sesuatu pekerjaan yang zahirnya menyalahi ilmunya, bukan menyalahi agama. Kada kita ni nak belajar ni, pelihatan kita guru kita tu model tasalah nang sepengetahuan kita, maka jangan maetirat. Maka gurunya itu adalah lebih mengetahui dengan perkataan Nabi Musa. Maka gurunya itu adalah lebih mengetahui dengan rahasia segala perbuatannya. Dan dalam hal ini hendaklah ia mengingat akan perkataan Nabi Musa alaihissalam bagi Nabi Khadir alaihissalam seperti yang disebutkan dalam Al-Quran. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita syai'an imra. Maksudnya, berkata Nabi Musa kepada Nabi Khadir alaihissalam, apakah engkau rusakkan kapal ini untuk engkau menenggelamkan semua penumpangnya? Sesungguhnya engkau telah melakukan satu perbuatan yang munkar. Nabi Musa berdapat Nabi Khidir, dan Nabi Khidir syaratnya ikam bila hendak mengajian dia kok, ikam jangan maetirat napanang kugawi. Kalinya pas waktu artinya Nabi Musa Nabi Khidir naik ke kapal, sekalinya Nabi Khidir malu bangi lawan kapal itu. Lalu maetirat Nabi Musa. Lalu Nabi Musa kamu kada ingat habar, kada ingat kenapa nong kepada ternyata di itu banyu kada masuk walaupun di lubang oleh Nabi Khidir. Banyu aja kada masuk. Dan ternyata di tengah laut itu ada penguasa laut nang setiap kali ada para nelayan nang membawa kapal atau perahu nang harat, maka diambilnya, dirampasnya. Tapi kalau melihat perahu itu berlubang, mereka kada akan merampas daripada perahu atau kapal nang itu. Nah itulah gunanya Nabi Khidir malu bangi daripada perahu atau kapal itu. Sekira apa? Ketika si penguasa lautan ini nih melihat kapal hendak kepingin mengambil, dilihat berlubang, nah kada jadi lalu tuh mengambil itu. Maka hendaklah ia mengingati bahwa sebenarnya dia yang tersalah pada keingkarannya itu, karena ia hanya memandang hukum yang zahir pada sisinya saja. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, berbicara tentang Nabi Khidir alaihissalam. Jadi Nabi Khidir itulah siapa kenal ngaran Sidin, ngaran Abah Sidin, galar Sidin, kunyah Sidin, mata alal Islam, maka orang yang tahun itu akan meninggal dalam keadaan Islam. Dalam keadaan Islam. Jadi perlu tahu benar nih lah binian lakian nih tahu kan samuan kita neng ini hendak mati beriman, kita ini hendak mati dalam keadaan Islam. Napa guna harta, napa guna jabatan,
napa guna artinya anak nang banyak, amun hidup nang satu mat di dunia nih, nang penuh harta, jabatan tinggi, tapi begitu mati di dalam neraka salawasan karena iman Islamnya dicabut. Dan kita perlu takut kalau iman kita dicabut. Kita perlu takut kalau Islam kita dicabut. Karena Allah kadada menjamin. Allah kadada menjamin si pulan mati beriman, si pulan mati Islam. Itu rahasia Allah, rahasia takdir Allah nih. Ujar Nabi, siapa merasa aman dari mati dicabut iman, maka pasti orang itu cagaran matinya tercabut iman. Bila kayak kita ini ada merasa takutan mati dicabut iman, itu alamat mati suul khatimah. Merasa aman, merasa diri kada betaha tercabut iman Islam. Fala ya'manu makrallah illal qaumul khasirun. Kada merasa aman daripada tipu daya Allah kecuali kaum yang rugi. Jadi kita nih mesti takutan kalau imanku dicabut, Islamku dicabut. Nah, lalu kita mencari amalan-amalan, perkara-perkara yang segera mati itu iman terpelihara, iman terjaga, sehingga kita bertemu dengan Allah dalam keadaan muslim, mukmin. Nah, di antara yang mengakibatkan mati husnul khatimah, matinya beriman, matinya dalam keadaan Islam, mengenal aja bukan dulah wirid, kada mengenal ngaran Nabi Khidir nang sebujurannya, ngaran Abbasidin. Nah, siapa ngatakan ngaran Nabi Khidir tu Malkan, Balya, ngaran Nabi Khidir tu Balya, ngaran Abbasidin Malkan. Ngatakan dong, ngaran Nabi Khidir tu Balya, Abbasidin Malkan. Lalu disebut Balya bin Malkan. Balya bin Malkan. Dua sudah, ngaran Sidin, ngaran Abbasidin. Kemudian Galar Sidin Khadir. Kalau nang bujur bacaannya Khadirun atau Khidrun. Jadi Khadir atau Khidir. Khidir. Padahal nang pada datu mati itu Khidir. Nah, tapi kita Indonesia nyaman nyebut Khidir. Ada baca Haidir, inilah Nabi Haidir ya. Padahal nang bujur Nabi Khadir atau Nabi Khidir. Khidir itu artinya hijau. Karena menurut riwayat Nabi Khidir itu, Sidin itu bila duduk di satu tempat, maka sekitar nang tempat nang Sidin duduk itu memang hijau. Biar nang tandus, nang karing, bila duduk di situ Sidin akan menghijau napa-napa nang di sekitar Sidin itu. Lalu digalari Khidir. Kunia Sidin apa? Kunia Sidin Abul Abbas. Abul Abbas. Abahnya si Abbas. Jadi Abul Abbas itu kuniahnya itu tuh diawali dengan abun atau umun. Karena ini Nabi Khidir itu lelakian, lalu Abul Abbas. Abul Abbas Balya bin Malkan dengan Galar Sidin Nabiullah Khadir alaihi salam. Ada juga baik juga diingat, sekadar diingat aja lah, sekadar diingat. Kada nang diulah wiritan, kada ingat aja lah. Bila ingat
4 kalimat daripada bahasa Suryani ini, karena di alam kubur kita diberi Allah kemampuan untuk menjawab daripada pertanyaan soal, pertanyaan munkar dan nakir. Pertanyaan munkar dan nakir. Awam menjawab kena. Karena pertanyaan munkar dan nakir itu kada kawanang artinya aku hafal aja. Rabbuka Allahu Rabbi, wa man nabiyuka Muhammad nabiyyi, wa ma qiblatuka Ka'bah qiblati. Kada kayak itu. Kita melihat munkar nakir aja kayaknya bisa tak kami pada biasanya. Ketakutanan, suaranya nang kayak guntur, suara kayak patir menggelegar nito. Tapi ujar ulama siapa hafal 4 kalimat ini diambil dari bahasa Suryani ini, maka Allah akan menolong dia ketika fitnah di alam kubur. Kan mati dengan kita mengetahui nama-nama Nabi Khidir tadi, insya Allah berkat Nabi Khidir kita akan diwafatkan dalam keadaan tetap iman dan Islam. Karena pas dikubur karena kita bertamuan non fitnah kubur pulang. Fitnah kubur datang munkar nakir manakuni marrabbuka wa man nabiyuka. Jadi bila tahu 4 kalimat neng ini tahu dimudahkan menghadapi itu. Untung-untung bisa lumbus pertanyaan munkar nakir ne. Tergantung anugerah Allah Ta'ala. Cuma yang jelas bila nang tahu 4 kalimat nang ini dimudahkan dalam menghadapi fitnah kubur itu. Kenapa 4 kalimat itu? Ngatakan itrah karih salihin. Nah, itrah hak kenal itu tak itrah karih salihin. Pelah itrah karih salihin. Itu mengandung rahasia nama Allah dalam bahasa Suryani ini tuh. Ada sirnya di situ. Ada sanang diulah zikir kada itrah kari salihin, itrah kari salihin kada. Anu aja diingat itrah kari salihin. Karihnya dibaca karah, karih enggak. Bacaan guru Zuhdi dari guru-guru Sidin. Itrah dari guru Sompol maksudnya enggak. Itrah hapuang karih salihin. Lain salihin lain itu sin kecil salihin. Apalah? 4 aja. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu tadi sebahagian adab kita lawan guru-guru kita. Lawan guru-guru kita. Nah, seberapa besar adab kita lawan guru, sebesar itulah berkat yang kita dapat. Nah, kalau kita kada bisa beradab dengan adab sempurna, paling tidak kita jangan memusangakan perguruan. Paling tidak kita jangan memusangakan hati perguruan, memaukakan perguruan, menyulitakan lawan perguruan. Jangan. Apalagi nang sampai nang maitirat mencari-cari aib perguruan,
apalagi sampai nang memandir keburukan peguruan ke orang lain, berbahaya. Awal kehancuran seorang murid adalah ketika dia diperlihatkan Allah aib gurunya. Ketika Allah memperlihatkan kepada si murid aib gurunya, sehingga pandangan si murid itu hanya kepada aib gurunya. Ini mulai kada katuju lon guru si Ani ini nanya kada katuju guru nih. Nah begitu hati kada katuju guru nang dilihatnya tuh aib gurunya aja lagi. Aib gurunya aja lagi. Bila orang tuh sudah kada katuju, pandangan tuh kada lagi nang baik. Sehingga tepat apa yang dikatakan Imam Ali bin Abi Thalib. Ujar Imam Ali bin Abi Thalib, janganlah engkau menceritakan kelebihan tentangmu. Ikam yang berkisah-kisah tentang kelebihan ikam yang Allah berikan lawan ikam. Jangan berkisah-kisah tentangmu, tentang dirimu, jangan dikisahkan. Aku ini. Kenapa? Karena orang yang benci kepadamu kada akan percaya itu. Sebaliknya orang yang memang bujur-bujur mencintaimu kada perlu nito. Jadi kada usah menceritakan aku ini. Karena orang yang benci lawan kita kada akan percaya. Dan orang yang cinta lawan kita kada perlu apa yang kita katain. Nah kalau ada seorang murid misalnya dinampakkan Tuhan aib gurunya, melihat ini aib gurunya itu, nang biar gurunya menjelaskan ini, tetapnya adaan percaya. Nah itulah awal kehancuran seorang murid ketika diperlihatkan Allah aib diri, aib si guru itu. Karena setiap orang pasti punya aib, nang kada ada punya aib itu Rasulullah aja. Nang kada punya aib itu Rasulullah. Tapi kalau kita seorang murid melihat keaiban guru kita, itulah kehancuran kita. Itulah kehancuran kita. Ya cuma Imam Syafi'i dahulu kan minggu tadi Imam Syafi'i pas sedang diuji Tuhan melihat ketika hadir di majlis Imam Waqi membaca tapi jelas lagi karena ketuhaan bang faktornya juga menjelaskan ala kadarnya aja. Tapi ketika jadi hati, oh seandainya aku menjelaskan panjang lebar, wah murid paham menjelaskan. Tapi di hati itu hilang hafalan Quran hilang, hafalan Muwatta hilang, ilmu-ilmu lain hilang. Nah, akhirnya apa? Bepadah ke Imam Waqi diberi petunjuk untuk tobat kepada Allah, tobat Imam Syafi'i. Nah begitu Imam Syafi'i tobat, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih, diberikan lagi hafalan-hafalan sidin, dibulikakan lagi hafalan-hafalan Imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu warḍah. Hati-hati kita lawan perguruan. Uququl ustadz la taubatalah. Durhaka terhadap guru itu kada ada tobatnya. Lawan Allah Ta'ala Allah kada menerima. Lawan Rasulullah pun kada menerima. Malahan ujar guru sekumpul, kalau kita seorang murid nih kada pernah tamimpi lawan Rasulullah, padahal sudah mengamalkan ini, mengamalkan itu, mengamalkan ini itu, kada sin mimpiannya Rasulullah. Nah mungkin kita durhaka lawan perguruan kita, mungkin kita durhaka lawan guru-guru kita, karena itu nang menjadi hijab, nang menjadi penghalang
sehingga Allah kada mengizinakan Rasulullah kekasihnya untuk hadir dalam mimpi kita. Nah lalu kayak apa tobatnya kita kalau sudah telanjur durhaka lawan guru? Datangi guru, minta ridha, minta halal, minta ampun lawan sidin. Mudah-mudahan hati sidin kembali senang lawan kita. Hati sidin bahagia lawan kita. Hati sidin gembira dengan kita. Nah itu pang caranya bila hendak tobat daripada durhaka lawan guru. Bukan tobatnya kepada Allah. Misalnya ya Allah ulun minta ampun karena durhaka lawan guru ulun nang ini. Allah kada akan menerima. Karena guru itu adalah kawitan rohani. Sebagaimana kawitan jasmani abah lawan mama tuh kita durhakai, kita minta ampun kepada Allah, kita tobat kepada Allah, Allah kada akan menerima. Allah kada akan menerima. Masih baik benar kalau kita tuh hendak tulak mengaji guru doa Allahumma astur uyuba muallimi anni wala tadhhab barakata ulumihim anni. Ya Allah, tutupi aib guru-guru ulun daripada penglihatan ulun. Tutupi aib-aib guru ulun daripada penglihatan ulun. Ulun kada melihat, ulun kada hendak tahu. Sekira guru-guru tetap sempurna di mata ulun. Sekira guru-guru itu tetap sempurna pada keyakinan ulun. Jangan sampai kita diperlihatkan aib oleh Allah tentang guru-guru kita. Kita nang rugi, kita nang rugi. Nah, wala tadhhab barakata ulumihim anni, dan jangan engkau hilangkan keberkahan ilmu mereka daripada aku. Apalagi nang bersedekah misalnya, ya ayyuhalladzina amanu wa asbaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Kalau guru sombol lima isyarat mengimanuakan sidin. Nah kali itu khitab kepada para sahabat, bila hendak berpandiran lawan Nabi, hendak dekat lawan Nabi, sebelum sama majlis lawan Nabi, sebelum berkumpul lawan Nabi, Allah Ta'ala menyuruh para sahabat untuk mendahulukan dengan sedekah. Nah, kita juga baik ketika kita sama majlis dengan guru-guru kita korbankan sedikit harta kita dengan niat mudahan kita dapat keberkahan daripada guru kita, guru sidin, terus sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian pasal keempat, adab dengan ibu bapak. Adab dengan ibu bapak. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekali lagi kita sampaikan undangan atau saruan daripada haul Tuan Guru Haji Tarmizi bin Haji Sa'aluddin yang ke-31 di Bihara Nungka besok hari Sabtu. Insyaallah yang mengisi ceramahnya yang mulia Al-Habib Muhammad As-Segaf, pimpinan Majlis Ta'lim Nurul Mustafa Paringin Timur. Nah kemudian insyaallah pada malam Senin yang akan datang, bukan malam Senin ini, malam Senin akan datang, kita majlis akan mengadakan live streaming haul Abah Guru Sekumpul langsung daripada Ar-Raudhah Sekumpul Martapura. Jadi kita mengikuti di sini ada belayar lebar. Nah insyaallah
dari majelis akan disiapkan jamuan ala kadarnya kepada para jemaah haul abah guru sekumpul di Bungin. Nah ini permulaan kayaknya insyaallah untuk haul nang gegenalan kita insyaallah di akhir bulan Rajab. Di akhir bulan Rajab. Al-Fatihah. بسم الله من الشاكرين الحمد لله ربنا الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الاولين وصل على محمد وعلى سيدنا محمد العاقلين وصل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الاعلى وصل على سيدنا محمد وعلى المرسلين اللهم صل على محمد يا رب اللهم اعنا عن محمد وعلى يوم القيامه ثم ضرب كل مسربا رضي ذلك عن حال أن علم قدير اللهم كم محمد صلى الله عليه وسلم والأم الله بل الله ربي اغفر لي ولديه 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 وارحمنا كما ربنا صغيرا اللهم انا نسالك العافيه والمعافاه في الدنيا والاخره وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.